Saçlarınız artık dökülmesin istiyorsanız, dökülen saçlarınızın yerine yenilerinin çıkmasını istiyorsanız, daha hızlı uzayan, daha sağlıklı, parlak, ışıl ışıl saçlara kavuşmak istiyorsanız hazırlayabileceğiniz çok pratik ve etkili bir tarif. Yapacağımız şey taze zencefil. 2 tane parça taze zencefil alıyorum ve bir de Hindistan cevizi yağı. Öncelikle taze zencefillerimi yıkadım ve küçük parçalara ayırıyorum. Öz suyunu alacağım. Rendeleme de yapabilirsiniz. Ben daha hızlı, pratik olması adına karıştırıcımda bunların öz suyunu alacağım. İçerisine çok az su ilave ediyorum. Daha rahat öz suyunu alabilmek ve daha rahat karışımı yapabilmek adına. 2 kaşık kadar su ekledim. Bu şekilde suyunu daha rahat çıkaracaksınız. Bu şekilde de kullanıma hazır saç diplerinize masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Daha etkili olsun istiyorsanız içerisine Hindistan cevizi yağı. Soğukta olduğu zaman biliyorsunuz bu şekilde katı halde oluyor. Bu biraz daha sıvılaşacaktır arkadaşlar. İsterseniz biraz ısıtıp biraz benmari usulü biraz eritip de koyabilirsiniz. Bu şekilde de erir, sıkıntı yok. Şöyle ne kadar? 2 tatlı kaşığı dolusu Hindistan cevizi yağı koyacağım. Haftada 2 veya 3 kere saç diplerimize güzelce sürüp masaj yapacağız. Ve bu karışımı ağzı kapalı olacak şekilde buzdolabında 1 ay, 1,5 ay muhafaza edeceğiz. Verdiğim ölçüler zaten size bunu haftada 2 ya da 3 kere kullanımla beraber 1,5 ay kadar götürecektir, yeterli gelecektir. O yüzden etkili bir sonuç almak istiyorsanız, saçlarınızın uzadığını, yeni saçlarınızın çıktığını, ışıl ışıl parlak saçlarınız olduğunu görmek istiyorsanız kullanmaya devam edin. Hemen bir uygulamada pes etmeyin arkadaşlar. Buyurun faydalarını da öğrenelim. Zencefil kafa derisindeki kan akışını tetikleyerek dolaşımı artırmaya ve böylece saçın uzamasına yardımcı olur. Zencefil kökündeki yağ asitleri saçın kendini yenilemesine ve sağlıklı olmasına yardımcı olduğundan ince saçlar için özellikle çok faydalıdır. Doğal antiseptik özelliği sayesinde zencefil, saçlarınızı temizlerken sizi kepek ve pullanma sorunlarından da kurtarır. Hindistan cevizi yağının içerisindeki C vitamini, B6 vitamini, magnezyum, demir ve E vitamini ile hem nemlendirici hem de antibakteriyel özelliklidir. Hindistan cevizi yağı antioksidan bakımından oldukça zengindir ve antiviral, antifungal ve antibakteriyel özelliklere sahiptir. Saçlarda kullanıldığında genel zararlı kimyasallar olmadığı için sağlıklı hacim kazandırırken saç derisini sağlıklı yapmakta ve enfeksiyonları, mantarları savuşturmakta, saç uzamasını da desteklemektedir. Özellikle saçlarınızın az olduğunu düşündüğünüz bölgelere, genellikle şu alın açılmaları oluyor. Oralara güzelce sürüyorsunuz. Ve ardından masaj yapıyoruz. Tüm saç diplerimize sürüyoruz ve masaj yapıyoruz.
Evet, 30 dakika bekliyorum bu şekilde. Yaptığımız uygulamadan sonra saçlarımızı güzelce şampuanladık, yıkadık. Bakın çok daha ışıl ışıl, sağlıklı, güzel saçlara kavuştuk. İhtiyacımız olan şey taze zencefil ve biraz da Hindistan cevizi yağı. Gerçekten ben çok memnun kalarak kullanıyorum bu tarifi. Çok daha böyle dolgun saçlarım oluyor, ışıl ışıl oluyor. Dökülen saçlarım artık olmuyor. Neredeyse hiç saçım dökülmüyor çok şükür. Yeni saçlarım da böyle ufak ufak çıktı. O yüzden sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Umarım kullanır, memnun kalırsınız siz de. Hoşça kalın. Lütfen saç dökülme sorunu olan tüm arkadaşlarınızla videomuzu paylaşmayı ihmal etmeyin. Onlara da faydanız dokunsun. Hoşça kalın.